Habit raikom saikhi atum pen kanghu athengpi kenepdun. Pirthe along ke thengpi thengphrang jongsi ave pulote ili monit lapen marat mareng api sitame reng un-e lapen non malom ke laso angdeng ta nangle. Kaike lo athe thengpi kechonghu kechojor atumsi dothupiklo apot. Lasonsi Phaikuni isi arni Dongmukak Western Range keparlo Bakalia ahithi pen kilometer 25 sose kahelo Langchitung pu ahavar along habit raikom saikhi atum mate Forest Department atum pen beng 300 sose athengpi kanghu kenepdun. Athengpi kanghu atum lake habit raikom saikhi atum lele aphrang pensi athengpi kebi adim pen kat-et pu amatsi komat athengpi lone pu abang ta pangthek thekthedetlo pusi habit raikom saikhi atum pen nangpachinidun. News report, TK News. Laso ahormu, pini konat pensi non laso ahormu thapponbom? Oh. Dak Dokmoka, Western Range Dokmoka angkang arlo Bokolia Icon Beat keparlo, Langchitung. Langchitung pu adim, Langchitung pen prai 7-8 kilometers dolang, laso angbong alongsi joijoi pen abirta longlo. Lasi pini nelitum Dokmoka Western Range lapen nelitum Bokolia Icon Beat chelangpet pen labangso nelitum staff pen nelitum labangso joijoi pen birta longsi lahai kephlaktang athengpi do-o pusi arjulonglo. Lasi nelitum labangso nangkhuruklo, nangrilo, nangtarliplo, nelitum athengpi abang longponlo. Tangte labangso along nanglitum the laso thengpi kenepponlong, laso thengpi amalik atum aphan mate kephlak atum aphan nanglitum nepponlong ma? Nelitum ladak nangkele apor an abangke athengpi kephlak, ba athengpi ke komatong nangkebine, labang abangphu aphan nelitum pangthekponlongle, pen nelitum chethekponlongle. Tangte kadokave nanglitum ko-ansi pini thengpi nepponlong? Nelitum ladak total 300 bak a-piece athengpi nelitum pini nelitum Icon Beat office along cheponlongpo. Nelitum non Tata Mobile home ni ponlong-etlo, non Tata Mobile home abang non lutbomlo. Tangte nanglitum laso thengpi kepon pen market rate pen langdam pulote ko-an bak lepo la kadokave? Non arom ateng pulote maximum 3,10,000 bak athengpi dolo ladak. Tangte nanglitum laso thengpi non beat office along chepondet pen nanglitum la ke kopi seize detpo ma, mane kopilo klempo ke? Kalanglo, lake nelitum lake forest ahormu lo, lake nelitum seize vekpo lake. Nelitum non office cheponpo, nelitum aron ateng pen, forest a-act ateng, a-law ateng pen nelitum laso ateng pen seize po. Nelitum lake, nelitum custody alongsi dopo laso athengpi ke. Laso penapdik along jongsi laso thengpi ne lake ne thengpi pu nangchekrong abang. 10,000 bak athengpi dolo ladak. Tangte nanglitum laso thengpi non beat office along chepondet pen nanglitum la ke kopi seize detpo ma, mane kopilo klempo ke? Kalanglo, lake nelitum lake forest ahormu lo, lake nelitum seize vekpo lake. Nelitum non office cheponpo, nelitum aron ateng pen, forest a-act ateng, a-law ateng pen nelitum laso ateng pen seize po. Nelitum lake, nelitum custody alongsi dopo laso athengpi ke. Laso penapdik along jongsi laso thengpi ne lake ne thengpi pu nangchekrong abang jongsi do pulo tangte nanglitum pine, nanglitum department pen action ke-endoji ma? Jongsi laso athengpi nelitum nongve pondet pen, penap ba penapdik, jongsi abangphu jongsi nangcheklang ham pute laso abangphu aphan ke legal action en nangkokpo. Athe lake kechonghu penak lo. Non nanglitum long ko-an pensi la thengpi, non gari hum thom pulo, nanglitum long ko-an pensi laso thengpi pangrum ponlonglo? Long thom bak adim dolo. La long thom pen bangkethom ahemphu jongsi ne penap nangcheklang pulo tangte la bangkethom anta nanglitum action enji ma? Enpo lake. Athe alangtum ke lake thang forest department pen thang kacherap, aron atang avepin pensi alangtum ke joijoi ke kanghu akam si klemlo mati. Apotsi latum aphan ke jongsi nangcheklanglo pute latum aphan legal action dopo lake. Sir, nangli men ke? Neli men Baburam Singnar. Neli Bokolia Icon Beat along beat officer lo. Pen nelitum staff dolo, de range office pen Samson Ingti. Alanglitum pen cherap cheto si pini labangso thengpi abang nelitum recovery longlo. Thank you. Phaikuni niphai hini arni KLTA kilik kepadopon. Kachari ponji mate kepangri ponji aphan anuttin aning kangsam abangphu bangphi aphan chongvailo. Sonsi niphai hini arni Howraghat LAC along penta Phuloni Harmon Club along KLTA mate Karbi Language Teacher along arpu kimi aphan kilik kepadopon. Sonsi Karbi Anglong pen longphli adim chepatepon. Bangso kilik chepate along bang 49 atum chepatedun. Sonsi Diphu, Howraghat, Bokajan lapen Hamren laso angbong pen kilik kehaipon atum amen lake President Dhansing Bey, Vice President Pujari Rongpi, General Secretary Birsing Teron, Assistant General Secretary Dilip Teron, Financial Secretary Rajen Tokbi, Organizing Secretary Johnson Teron, Publicity Secretary Rajen Teron, Magazine Secretary Baliram Tokbi, Cultural Secretary Florence Teronpi, Office Secretary Julie Terangpi. Alanglitumsi ningkan hini apharman KLTA along ingniponpo. Phuloni pen Siva Bey, TK News. 3 months or 4 months bak dolo, aphrang ke neli Bangla medium school thondang. Office time non dak kevang mane neli ning sampilo, emethang akhai osomar saide, lasi kethan kethan ta joi joi muchot. Tarabasa abang koso school abang lone? Tarabasa English ME school abang. Lasi nangli lo thanpo. Lo thanpo. Nang Assamese ante. Rajen Tokbi, neli din rim abang anat chepatedunlo, lapen itum chepate along pen bang tomlo, office tame arnam atur dak nangkanghon, mate rat atum, rat nangkokpo la nelitum la Sarta regional, akhil atum nangkachinghon ajoine, amat neli laso along pen asatang administration. Lasi neli matha abangke, son non jongsi aphan ta neli damtang ta neli si din rim abang, lasi neli klar-et klardak si neli kam cherem ponpo, lasi non kevangthu ahut ta neli sonthot si ako aphrang kepleng pe akam anta neli puthot kala kala si klem monjik si neli mang neli mang. Nangli ko-an vote pensi haiponlo nangli abang? Neli jasemet pet abangke sita vote si haipon chotlo. Lasi sita vote pen haiponlo, lasi ladak haipon abangke neli dak ke Howraghat regional aphan chinghon nai lo. Athema ladak abangke langphai ke neli dak 200 above full do, lapen si 1142 longlo. Ante nangli kopi atum pen chingvai pon? Neli din rim abang ako si Din rim abang. Pen kedamtang ke ata neli din rim abang ako. Finance secretary. Pini nanglitum dak ko Howraghat regional pensi nangtum dak pini chepate di. Oh, kalai. Dak chepate bang ko-an atumsi pini chepate lapen pi pi arpu si pini chepate pon dak? Oh, pini ke tangte nelitum ke Howraghat regional along mane all Karbi Anglong si KLTA general conference kedo-iklo. 2022, 24 labangso aphan si pi kedo-iklo. Kedo-ik di. Dak Howraghat regional pen bang ko-an ne? Howraghat regional pen mane total all Karbi Anglong candidate si, candidate si, bang 29. Bang 29. Laso angbong pen bang ko-an atumsi haipon ne? Labangso angbong pen bang kep atum aphan pahaipon-iklo nelitum. Kep. Ante ladak nanglitum pini dak kedo ke bang ko-an atum lapen pi pi arpu atumsi haipon ladak Howraghat regional pen bang? Howraghat regional pen ke kehai president arpu hai-iklo. Office secretary arpu hai-iklo. Lapen ako koson po magazine pen ta haipon-iklo. Office secretary ta haipon-iklo. Lapen finance ta haipon-iklo. Haipon la. Ante dak Karbi Anglong pen total votes ko-an dolo nanglitum dak KLT atum an? Karbi Anglong ke total vote ke 819. 819. Oh. 819 amo pen nelitum pini labangso regional phli alongsi kekoi election dopon-iklo. Hamren, lapen Diphu, lapen Bokajan, lapen Howraghat regional. Tame dak pen bang phli atum haipon. Chetoidun-iklo. Chetoidunlo. Bang kethom si chetoidun-iklo. President amen nangli thanponji ma ladak kehaipon? President ke nelitum dak le pen le kehai kali, lake West lote ma Hamren regional pensi kehai-iklo. Alangli ke Dhonsing Bey pu-iklo. President anghoi si haipon-iklo. Dak la kongchunbang abang ke? Kongchunbang ke Birsing Teron, alangli abang ke Bokajan regional pensi participate do-iklo, alangli haipon-iklo. Dak Karbi language teacher pen kilik kepado along vote ko-an alakha pensi nangli chepahaiponlo? Neli la Howraghat regional an abang ke 150. Lapen all Karbi Anglong pen abang ke, sob total abang ke 330. 330. Then dak ko-an voting atum do nangli? Kodak ladak ma ho? Ladak 245 ne do ma. La Howraghat LA, Howraghat abang dei. Then nangli kopi arpu pen nangli, Neli office secretary. Office secretary. Then nangli men ke? Neli men Julie Terangpi. Julie Terangpi di. Oh. Then nangli pini ke haipondet pen non ephrang kevang along kopi pisi klempon? Neli ke, neli ning arongpik, neli rat aphan hedi, temane keklemji nening hangpik. Amat laso nening kehang alogot hedi, amat ningke neli chopulo hala jitu Dhonsing Bey atum aphan chopulo, neli ta nanglitum along kam nangcherapdun-iklang, ko neli ta office secretary nangthurdunpo ko. Amat ke la Howraghat Regional ta chingvai-iklo. Ne temane rat akam klem ingtung ong, itum temane koson ma council along alangtum kopi pi tong kartingdun ma. Laso apot ne langdun ingtung ong, ya le. Amat lasi ta office secretary pen chepatedunlang. Lasi nanglitum jongsi rat atum jongsi nanghon pulo tangte neli laso apot chepatedunpo pusi. Amat ahok lo latum rat regional atum nangchinghonpik neliphan. Nangchinghonpik lasi neliphan nangchitoidunlo. Ante pini la nangliphan voting along ko-an adim pensi nangli kehaiponlo, along ko-an pen lo? Pini voting. Neli kehai ma? Kali non ason Diphu dang ho, Howraghat ko-an pen kachingrum si nangli pini haiponlo? Pini ke? Oh, ini ke all Karbi Anglong kipoll hedi 700 abisi chet bo. 700 abisi pen ke neli sob all Karbi Anglong pen 330 longdun. Ante nangli post along bang ko-an atum si nangchepatedun? Neli post along bang athom. Bang athom nangchepatedunlo. Bokajan pen Rojan Lekthe, lapen Hamren pen Binod Bey.